fruto tropical de gênero Carica papaya, cultivado com sucesso na quase toda parte do mundo. Originária de América, é um alimento baixo em calorias e altamente digestivo. É rico em vitaminas A, C e potássio. O cultivo de papaya é o que é mais antigo e com mais expressão na Cabo Verde. Papaieira é uma cultura que se adapta a condições agroclimáticas desse arquipélago e com grande rentabilidade. Velocidade desse ciclo vital, facilidade com que planta se propaga e se multiplica, rapidez que nasce seus frutos e alguns de que as vantagens desse cultivo. Papaya e banana inserido na 10 fileiras agrícolas selecionado no âmbito do Programa de Melhoria de Agronegócio e Desenvolvimento de Fileiras Agropecuárias, DEMDER. As 10 fileiras devem ser trabalhadas ao longo de cadeia de valor. Por isso, no programa de hoje, eu também falo de diferentes fases para ter uma boa produção, tanto no ar livre como na estufa. Primeira fase para a produção de papaya está relacionada com a oxigenação de sementes. Partimos de uma sementa que é muito cara, não? Então, o que vamos fazer é que o resultado de germinação, o porcentaje de germinação de cada semilla ou de todo o conjunto de semillas, seja quase um 98%. ¿Cómo conseguimos? Bueno, pues lo que hacemos realmente es con un recipiente, agua a 32 grados, siempre hay que mantenerla siempre constantemente, lo mantenemos con un aparato que es lo que hace regular, un aparato de recipiente de pescado, que nos mantiene la temperatura, y un tema de oxigenación, que lo que precisamos es oxigenar el agua para que la sementa no se estanque y pudra y está constantemente pues haciendo esa función. Cuanto más tamaño la variedad, más tiempo precisa para hacer la pregerminación. Después de este tratamiento con semente, no debe secas. Para un segundo momento, faz a sementeira na viveiro, con substrato preparado na bandeja. Esa etapa te exige algunos cuidados. Una vez realizado ese proceso, lo que vamos a hacer es la siembra. Y la siembra se trata siempre de utilizar sustratos ricos, ¿no? Donde nos ayuden en la germinación, nos ayuden a aportar una serie de nutrientes que no la vamos a tener en la tierra natural, ¿no? Entonces lo que vamos a hacer es una colocación de sustrato, siempre un poquillo apretándola para que no tenga mucha oxigenación en lo que es el sustrato. Se hace un buraco, de tal manera que ese buraco es el doble de tamaño o el doble de profundidad que la sementa. Feito isso, semente ta permanece na viveiro coberto durante 3 a 5 dias para guardar umidade de germinação. Depois de desenvolver raiz, planta já tem uma estrutura ideal para ir para terreno definitivo. Esta é uma planta perfeita para levar ao terreno. La vemos que está bem de raiz. Podía estar más, vamos a ver otra. ¿Ves? Esto es una planta ya perfecta. Siempre que la raíz esté blanca, eso significa que ha tenido un proceso radicular muy bueno. Raíz blanca es absorción, raíz negra preta no es absorción. Entretanto, en cuanto planta está guarda un tamaño adecuado para ser transplantado, está comienza a preparar el terreno para plantación definitiva, con abertura de covas. Sim, na maioria de outras culturas, o cultivo de papaya exige um solo de textura média, permeável e com bom teor de matéria orgânica. Depois de feito a análise de solo e se verificado necessidades em termos de nutrientes, está fazendo adubação orgânica. Aqui, como vemos, o primeiro que se faz é fazer um drenagem do chão e com uma mistura de estrum. O estrum é muito importante para oxigenar el chón y aparte de eso también aportan microelementos a la planta. Abertura de cova es recomendado con un mes de antecedencia para recibimiento de mudas, para que materias adicionadas, como estrumo, se incorporen totalmente
na chão. Além de adubação orgânica, também está fazendo adubação granulada com NPK. O terreno já preparado é momento de fase de transplantação. No cultivo de papaya, cima na outras culturas, rega adequada nas diferentes fases é importante para uma produção com sucesso. Papaya é uma cultura que, quando adulto, tá consegue ter na mesma pé diferentes fases de produção, isto é, desde floração até frutificação. Nessa etapa, rega é essencial. Esto es una planta que está, tiene todas las fases. Está fase de crecimiento, fase de floración y fase de fruto, engorde de fruto. Y haciendo recolección. Entonces una planta ya con un año y tal, ya estamos hablando de que tiene 4 meses de producción, comenzó la producción. Entonces, según el clima que tenemos, esta planta estamos hablando de 10 litros por planta en 2 procesos de riego al día. Siempre es muy importante eso, hacer compartir el agua durante el día, que no hacerla toda junta. Ainda para complementar a adubação normal, está utilizado ferti irrigação, uma técnica de adubação que está usa sistema de rega gota a gota para levar nutriente a solo de uma maneira mais eficaz. Engenheiro agrônomo Ángel está explicando procedimentos. En el sistema de adubaje lo que hacemos nos es, hacemos las mezclas nos. Cogemos por una parte nitrógeno, fósforo, potasio, magnesio, calcio, microelementos y hacemos, y hacemos la composición. Lo que siempre hacemos es en cada momento de estado de planta, el adubo siempre es diferente, uno a otro. Esto es más largo porque es en función del cultivo, si está en producción, si está en floración. Por lo tanto, esto es más práctico. Es teórico, pero en la práctica conlleva a que estás siempre con el cultivo y sabes siempre cuáles son las necesidades y vas subiendo o bajando de elementos. Siempre yo digo que aquí los nutritivos más necesarios es el fósforo, potasa, magnesio, el calcio, pero el nitrógeno siempre ir al mínimo porque el exceso de calor conlleva que la planta está creciendo mucho y da poca floración y poca fruta. Por lo tanto, iría siempre bajo en nitrógeno. Papaya, cima que es otra cultura, es confrontado con algunas doenças y pragas. La garantía de una buena producción te exige algunos cuidados fitosanitarios. Entretanto, agrónomo Ángel te hace una comparación de papaya dentro y fuera de estufa no que diz respeito a doenças y pragas. Tenemos la negatividad también de la estufa de que al tener una concentración, un clima muy fechado, en el momento de subir las humedades ataca más fongo, ¿no? Concretamente oidio, alternaria, y fuera no, porque al tener una pequeña aireación siempre suaviza las humedades. Nos estamos haciendo un remedio ecológico que es un azufre en pó, que es ecológico, que hace dos misiones, que es una insecticida acaricida, ¿no? Pero no podemos, porque ya aquí no solo tenemos el ácaro vermelho, sino también tenemos el ácaro microscópico, que la referencia está que las follas se viran hacia arriba y es ataque de ácaro, de los dos ácaros, pero más el ácaro microscópico, ¿no? Aquí tenemos en este momento un ataque muy fuerte y estamos corrigiendo ese ataque de ácaro. Lo que hacemos realmente para ahora que estamos actuando es lavar primero la malla, lavar mucho la estufa y seguidamente lavamos también para acabar con todo el pó y hacer los remedios que tenemos que hacer para romper los ciclos. Inicio de floración de escultura te acontece 3 meses después de plantación. Papaya tiene 3 tipos de flor que te origina plantas de sexo masculino, feminino y hermafrodita. É nessa época que deve fazer o desbaste, um procedimento a levar em conta para poder ter uma melhor produção. E a flor quase a ponto de polinizar, esse é o momento de quitarla. Quitamos e deixamos que haja 2 florações mais. Se não la quito, aqui já vem saindo outra e tenho que quitar a grande e deixo as 2 florações. Por lo tanto, tenho 2 papaias em cada flor. Si no la quitaba, tenía una papaya sola. Aquí tenemos
el ejemplo, dos papayas en cada floración. O tenemos dos o tenemos una. Todo depende del el tiempo que tengamos para elegir la floración y destetar la floración, se le llama. Flor hermafrodita es un son de flor femenino y masculino. O sea, esta presenta órganos tanto masculino como femenino en la misma flor. Y es que até depende de otros para fecundación. Sexo de flor de papaya, de tipo carica, te determina frutos alongados, na caso de flor hermafrodita, e arredondado, se flor for fêmea. Já na estufa, no momento de floração, é preciso deitar pé de papaya na chão sem estragar a raiz. O objetivo, segundo Angel, é impossibilitar a papaya de cria com grande altitude. Depois de floração, outra etapa de produção de papaya é frutificação, que ocorre 6 meses depois de sementeira. Ciclo de produção de papaya na Cabo Verde é de 6 meses. Nessa altura, fruto já começa a ser colhido. Entretanto, exige alguns cuidados. Agora passamos à fase de recolecção da papaya e sempre em ponto de recolecta, dependendo muito do tempo, desde o momento de fazer a recolecta até que chega o cliente. Sempre temos que mirar esse tema. Por exemplo, agora estamos fazendo a recolecção para sal, para mercado de sal. O ponto de recolecta é justo quando comece a ter as pintas amarelas. É já ha conseguido ya los grados Brix, azúcar interior, y tenemos 3-4 días, temperatura ambiente, para que llegue a maduración. Entonces ya comenzamos. Esta es una papaya ideal para ese mercado. Si es mercado de playa, pues le haremos un poquito más de tiempo, un día más, que madure un poquito más, maduración más intensa, para llegar al mercado porque es experto. Bueno, pues pasamos a la recolección. Y esta es una papaya perfecta para ya mandar y empaquetar para los mercados exteriores, que son 3 días. O trabalho feito, Tili, vai goste, degusta variedades hermafrodita e feminina para fazer uma comparação. Ele é mais concentrado e mais doce, enquanto que fêmea é mais aquosa, mais água e é um bocadinho. E sabor também é um bocadinho relativo, por isso é até depender de, em termos de textura, por isso ele é menos. Ele é menos doce do que em termos daquele hermafrodita. Variedades que mais se adapta ao nosso clima é papaya solo, conforme está explicando o responsável de fruticultura, Demi. Últimos anos, e não tem introduzido várias variedades bastante produtivas e variedades que estão com encontro de necessidade do mercado. E como o caso de papaya solo, que é aquele papaya pequenote, doce, e tem várias e variedades de papaya solo, e a maioria delas já está bem e bastante divulgado no meio de agricultores, e não pode encontrar no mercado diferentes tipos de papaya solo que adapta muito bem na cabeça de agricultores que têm estado a usá-lo cada vez mais. Engenheiro agrônomo Angel é um produtor preocupado com a aparência de seus frutos, por isso, embalagem é um item muito levado em conta. Bueno, ahora vamos a pasar a la fase del empaquetamiento, de tal manera que las cajas siempre tienen que estar siempre bien llenas y nunca sobrepasen por problemas de almacenamiento, ¿no? Entonces, siempre lo que evitamos es que aparte del superior o inferior, aquí, siempre esté para arriba, porque la parte esta sufre mucho en lo que son los transportes. Y esta parte siempre es más compacta, más dura. Por lo tanto, lo que hacemos siempre es un empaquetamiento inclinado, de tal manera que nunca sobresalga, porque acá esa enzima va a estragar la papaya. Y a la hora de maduración siempre va a haber zonas que son estéticamente feas, ¿no? Entonces pasamos a lo que es la fase de empaquetamiento y vamos empaquetando de tal manera que quede siempre inclinada y aprovechando siempre los espacios para sacar máximo provecho a la caja, que lleve el máximo de kilos posible. Aposta na cultura de papaya tem dado bom rendimento, tanto na qualidade como na quantidade. Nesse momento, engenheiro Ângelo está fazendo exportação para ilhas Cima Boa Vista e Sal.
Maria Nascimento é um comerciante freguesa de Ângeli e mostra-se satisfação com essa parceria. Papai é o último dia ali que começa a pomada, tomate, pimentão, pepino. Papai está com menos que meses que começa a vender. Minha Tati, essa parceria para continuar? Não, para continuar assim, para ajudar a passar. Que ele está apontando, me quer que ele vir. Ele está apontando para o resto, se uma tata, quem está apagando? Está ajudando a sair pronto. Saudável e com pouco caloria, papaya te revela uma fruta indispensável na nossa dieta. Uma fruta que pode ser aproveitada desde flor até semente. Entre todos os componentes, destaque também a papaina, indicado como excelente para acelerar o processo de digestão. E quem é que conhece nosso típico sobremesa, doce de papaya e queijo branco? Papaya também é servido em batidos, sumo, salada, entre outros. Já nos chega, portanto, na última etapa dessa produção, transformação e agregação de valor. A agregação de valor se apresenta como uma estratégia interessante para produtores, aumenta suas rentabilidades e atinge novos mercados.